Hamren ASTC bus counter arajik amumang kachelang. Essar petrol pump pen Diphu Civil Hospital kacheleng atovar adung New Complex along non akimi AL Exotic pu akulat akimi kangpu. Lurulangso Golden Jubilee Celebration Village Football Championship ongdung kiti pathu pontanglo. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Assam State Transport Corporation atum Hamren arat aphan kelang kepangkri aputhak KAT News along paklangdet pen penang achiklo aphi Hamren along kedo ASTC bus counter araji amumang kachelar thekponlong. Bus aticket kipi lapen ajo kesanghem kekim kerak arju dingpiklo sitame patangtedetsi ingtonkoklo. Bangso aputhak kedamtang aningkan Matijong achiklo KAT News along ASTC ahin pen keklem kedam asai ke-oi aputhak birta pipondet lapen chiklo jonthom angbong puthot kekim kerang asai klemponsi ajoine nonke ahem tangji dokdok an letanglo. Bus acounter ahem arje abangke chelarbomlo sitame gari aphai abangke kepabatpon theklonglelang. Aphrang kapacheleng abus kapachelengtang akrong tame nonke pachelengledet ajok Nagaon kedam abus ihum ansi Hamren pen kepacheleng chotlang. Bus kapacheleng aphai abangke komantu pen tong kepabatji ne loke. Bus kepacheleng aphai abangke komantu pen tong kepabatji lone ke thang abirta chini un-epinlang. KAT News apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkepale abirta. Essar petrol pump pen Diphu Civil Hospital kacheleng atovar adung New Complex along pini Thele niphai 19 arni AL Exotic pu akulat akimi kangpupon abirta KAT News along birta nangle. Labangso akulat kangpupon amei along Chamber of Commerce ameiphu Augustine Kramsa lapen Pastor Samuel Hanse atum chetongdun. Pastor Samuel Hanse pen arnam ardom pensi ingpuponlo. AL Exotics pu lake mir lapen hem along kenangsot ahormu akulat. Kulat ahemphu Lily Terangpi pen nangkethandun ateng pulote labangso akulat along mesen mesen hem arlo kenangsot ahormu longponji lapen mir amokha ta mesen amir longponji pusi pherangke angno thandun. Labangso akulat along alanglitum China, Thailand, Singapore lapen Malaysia pensi kevan puta nangpachinidunthu. Diphu Lurulangso pathu aklam along pini Thele niphai 19 arni Lurulangso Golden Jubilee Celebration Village Football Championship ongdung kiti kepathu abirta KAT News along birta nangle. Diphu Lurulangso pathu aklam along Lurulangso Golden Jubilee Celebration Village Football Championship angdung kiti pathupontanglo. Angdung kiti kepathupon along Rongkethe FC pen Rongpirbi FC angbongsi pathuponlo. First half kepathu ahut puputa goal isisi chipisi kepathu chedai koilo. Seta second half kepathupon ahut Rongkethe FC atum pen goal hini an thapthusi Rongpirbi aphan 3-1 pen paremponlo. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non kephere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mopi puthot birta along bangthulo. Karbi Anglong Baptist Convention atum chepatirpi pen ingdeng 38 KABC Annual General Meeting Hangrum Baptist Church along kepadopon ingsamjin pensi pachunponlo pusi KAT News pherangke Anand Terang pen birta nangle. La nithom angbong kachepate along kepathupon lake long jump, high jump, football, volleyball lapen 100 meters, 200 meters, 1000 meters running race haihui kachepate pachunponlo. Asontin kachepate along ke-undun atum aphan nong-e pajirpon. Nong-e kepajir amei along kachopha aluhi sarpo aman pen LRNA amei pu Sonju Tokbi, manpeng aluhi aman pen LRNA akongchunbang Mohan Ingti Kathar, Bokolia Sports Association akongchunbang Tarasing Rongpi, social worker Longbiram Rongpi, Sorkari Gaonbura, Bahoni Adarso Sarthe Hanse, Bahoni Adarso VDP Secretary Moniram Phangcho pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun pen mei along ardi pidun pusi Nehru Yuva Kendra along National Youth Volunteer klembangphu Mongol Sing Lekthe ahin pen pherangke angno birta pachetakpon. Nehru Yuva Kendra lapen Bahoni Adarso Clear Club kacherap pen Langsomepi Block angkang nithom apharman Block Level Sport Program There niphai 18 arni mesen pen pachunponlo. La nithom angbong kachepate along kepathupon lake long jump, high jump, football, volleyball lapen 100 meters, 200 meters, 1000 meters running race haihui kachepate pachunponlo. Asontin kachepate along ke-undun atum aphan nong-e pajirpon. Nong-e kepajir amei along kachopha aluhi sarpo aman pen LRNA amei pu Sonju Tokbi, manpeng aluhi aman pen LRNA akongchunbang Mohan Ingti Kathar, Bokolia Sports Association akongchunbang Tarasing Rongpi, social worker Longbiram Rongpi, Sorkari Gaonbura, Bahoni Adarso Sarthe Hanse, Bahoni Adarso VDP Secretary Moniram Phangcho pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun pen mei along ardi pidun pusi Nehru Yuva Kendra along National Youth Volunteer klembangphu Mongol Sing Lekthe ahin pen pherangke angno birta pachetakpon. Adap birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.